Ro hamu, amang. Ro ma di hamu angka paranak. Di on do nuaeng molo di hita halak Toba inna goarna jelok, molo di Sungai Dumut tabu, molo di hita halak Karo jambe. Iya. Di on ma naeng pasahatonku nuaeng tu hamuna na laho di na marsirang hita sian jabu on. Dolok ni Panampahan, tondok do ni tana marbunga. Sai horas ma hamu di pardalanan, songon i dung sahat tu inganan na. Cakep. Tombak ni Sipinggan di dolok ni Sitapoan, di dia pe hita tinggal, sai tongtong ma hita marsihaholongan ate. Ima tutu, tang, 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 tang. Jadi, martampuk pe jelok on, manang na tabu on, unang ma nian timbul di dalan annon dibaen hamuna. Alani balga do hubereng jelok on, jala borat do on, marganti-ganti ma hamuna mamboan ate. Olo ma, na uli. Ale, huhut ni puang, unang buat hamuna piring no. Panjaian nami do na rade piring on.